droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampai kiamat neuh dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, apu. Umi geumeukawen ngon bos, ék cocok tahai umi bos. Ya kan? Ilop lah ulée na talôn peugah. Meunyoe nyan hai ilop hana kutu'oh peugah kiban ulée na. Ah, coba lihat. Nyoe lôn puwék-wék lé keunan. Enteuk neueu teuk, pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh yang lain yang leubeh tok. Hai mi meutuwah keunoe neueu ateueh lôn hana peue-peue han beungéh lakoe nyoe. Tapi bék neupandang treb-treb, nanti tertarik. Ah, kan? Neueu bak ulée lôn, bak ulée lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh tiga 50 ribée. 50 ribée yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulée sidroe ureuëng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée tu di blang bladih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée Abu Kuta Krueng Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang bladih, geusue tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureuëng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu? Ha, malah watée neuk jak 2 meter, ipoh hawa meunan iwet ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia, geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulée. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Setelah saya minum empat saset, ternyata tongkat saya sudah tidak bisa dipakai lagi. Langsung sehat kaki saya, bisa melangkah, dan saya bisa keluar negeri. Maka Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulée tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di Meunasah Dayah? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribée, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribée. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan, nyan pih teugantung ureuëng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Waled Nu dan sebagainya ureuëng-ureuëng nyoe. Tu di blang bladih sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit ka na ureuëng cok silop i likot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugét i likot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureuëng laén Teungku, aki jih meulabô leuhop, ibloh silop tu, beungéh neupeuhan. Salah-salah meunyoe na aneuk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuk muda nyan nyang tukang bloh nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang tan. Ha, ya kan? Ha, tapi beungéh karena tabloh silop ulama. Ya, neukalon. Ya, maka mulia silop Swallow 10 ribée nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureuëng Meunasah Dayah tanyoe hana mulia, tajak u meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan, tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, perjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan peue geupeumulia, ôk Nabi mulia, maka ôk Nabi mantong ikeubah, tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa biôh tu. Hana jauh, blang bladih geutreun nyoe. Aneuk miet dayah, nyoe aneuk miet dayah. Tamong juga. Ah, ulik u dalam lom jih gede. Ah, jih. Ka, oi pak mantong. Ureueng ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureueng. Alamak, lé-lé dakwah. Duek ju le, ya. Ka. Aneuk murid Teungku Salihin, ya. Oh, mam tuah dah. Ah, nyang gurèe lôn tuan, ya. Lé geuh nyang gurèe keu lôn, lé lôn gurèe keu nyang ka dua. Ha, lôn gurée keu gaya, bèk salah, ka tuwoe ku. Gurée tanyoe mandum, buka lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajée Nabi mulia, silop Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, ié reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Watée takheun iék mulia, ék mulia, teuingat ureuëng ék trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan kon? Tanyoe sering takheun bak lam yah talem, "Neutôh iék beukasan tan, meunan taulan tapeucaya." Neutôh iék ngon ék hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watée geutôh bak tanoh, iuet lé tanoh mieu. Nabi tanyoe neutôh ék, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutôh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bèk sampai tinggai ék Nabi, bèk iéjek lé gob. Itanyong teupo ék nyoe, ék Nabi. Maka ék, ék, iuet lé bumoe. Ék tanyoe i meunasah dayah lheueh tatôh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok ha ék, ieu lé asèe-asèe meuhapiek ulèe. Ikheun lé asèe, geuthat khieng ék droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, keu neupajoh keudroe neuh bang, keu hai kamubuet lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan iék ngon ék Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah dengar beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong darah tinggi, meunyoe sering tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureuëng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureuëng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureuëng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watée tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bék ikab bak aki ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajée-bajée bék ikab lam geutiek ban tawoe pat bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhok bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah, lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah baya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita raseuki jih keu lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureuëng nyang keunong darah tinggi kareuna tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kasô ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi, bak u Medan, trok Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara nunggu, siap, meusti meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah, ipeukab, ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok siploh-ploh boh lintah nyoe, ka trôi, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée, icok sikin, ikreh inoe bak ulée, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka trôi lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, itôh lintah gratis bang, teungoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatô, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamok, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureueng inong, pat tanda ureueng inong le peunyakét? Maka bak ureueng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watèe teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bèk menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakèe meu'ah mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue, di saat meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureueng iteubiet darah haid, geupeugah darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman geupeugah lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagèe lengkong bak cindoi. Dia keluar, sini deungoe talôn peugah. Nyoe kan tapeugah jih nyoe ngai doa cit mandum peureulèe teupeue nyang ka dibri teupeue sabab kan troh wan masa nyan. Jih watèe iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhèe uroe lhèe malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugah lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakèe meu'ah mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusti 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet teungku, nyan meunyoe tapeusapat saboh tima na. Coba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatô-geuatô sibuleuen teuk ka lé ukeue ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureueng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureueng inong meugeuuet teuk pil KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pil KB meuteudong teuk darah hé, coba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana teubiet darah kuto, sehingga meutumbon teuk efeknya ka tumbon. Gara-gara geuuet pil KB ka tumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakèe meu'ah, kon mandum asai tumbon uet pil K. Bèk enteuk watèe neueu pageue cit, ka na peugah uet pil KB cit na. Lakèe meu'ah pageue cit. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureueng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man keuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakèe meu'ah. Bukai lé. Artinya meunoe, ureueng inong ka tumbon gara-gara geuuet pil K. Watèe ka tumbon meugabuek geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulèe beupijuet. Nya, watèe peureulèe beupijuet hana geutu'oh peugöt, meugeudolop teuk bak HP, geupeugöt teuk mata senam aerobik. Ah, watèe malam ka keuh hana buet meupeugöt-peugöt teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagèe Allah atô. Ya, meunan ka. Oh, ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulop lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagèe nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah," "ka tulông cok darah nyoe kasom siat. Kajak keubah keudeh, bèk na ureueng kalon, meusidroe bèk na ureueng kalon kasom." "Gèt ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureueng nyan. Watèe geuneuk som meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusom inoe na ureueng kalon, geusom inoe na ureueng kalon, ho kusom, hana kutuho som. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureueng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujép teuk. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai seupôt, sampai singoh ham teumeung jieb ie. Nah, rupanya lheueh geujieb darah nyan abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusöm darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusöm lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Teuingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe, detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Karena silop swallow bunoe. Ah, ya silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang laén trok bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teupat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid yang namanya Baitul Maqdis. Ha, watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watée tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli-," dalil qidam. Beulawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nak mempungut nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bék su silop, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid dengan sendalmu. Meubruh su silop." Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah ilawa-lawa nyoe. Kan ilawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk ilawa. Adak meuilawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng-ureuëng sôk keudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh gusuk silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut Iron tu. Ah, iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuáh contoh, puta nyang hana maksiat. Hana bék na peugah meunan neuku, ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paling rayeuk na meunasah dayah. Na rencana lawan lom? Alheuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh keu. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bék lé peugah-peugah teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek Geuchik teungku, hantom pernah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuëk, hana geuhnyan, geuhnyan nyang wali nyoe hana sah geuhnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Geuhnyan kana hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuëk, wali pasék, hana sah nikah. Di saat hana sah nikah, puta geuboh nan. Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bék na rencana apoh keu malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiet nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai ke anak muda puan, sekitar. Sekitar anak muda nyan. Ka, ilôn na muphom petai. Ka, adak meutakira muphom bupanyang keunoe peugah nyan. Hana kudoh. Hantom ku eu tanyong, kutanyong-tanyong na kiban tanyong, peugah meunan-meunan meunan hana kudoh droe ku. Ya. Sini eu bak HP lôn, hana teupeu na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na ji SMS sagai, na WA sagai, laén hana kudoh lôn. Ka, hana that meupeureumeun. Maka droeneuh watèe telepon lôn sering hana lôn jok. Ya, kon hana lôn jok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana göt. Ka? Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet. Ureueng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langét hana nunggu. Hana di langét. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha, kan? Na awak Polres syara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, nyoe neujak-jak keudéh u Takengon, teungku neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Iro ku meunan até ku tanyong. Rupanya geupeugah lagèe nyan, meunyoe neupiôh keudéh teungku lôn neubi hadiah keu droeneuh. Masya Allah. Mayo ku cit keudroe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gurai jok aneuk itok. Buka, ureueng gampông droeneuh inoe, ureueng gampông droeneuh. Rupanya geuh nyan fan cit geuba keu lôn. Ka, neudeungoe lôn peugah. Na top. Kutai. Hai, sini deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubena maksiet na di bumoe, tapi tidak ada di, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin, agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari. Tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiet. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watèe neu-Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu-Isra dan Mi'raj ngon silop. Ha, nyan kan permasalahan jih silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntèe bak langét keunam sampai troh bak langét ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayèe nyan. Dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watèe Nabi neuék dari langét ketujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langét ketujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watèe trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bèk suet silop, Muhammad. Han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, "Buka sendalmu." Tapi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada Aras. Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada Aras, kursi, loh dan kalam. Meusapu hana kupeugöt meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak Aras itu dengan sendalmu. Gilho Aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh Aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan, andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah, "Gilhée ngon silop gata." Nabi tanyoe neuék ateueh aras ngon si, na tom neueu silop Nabi? Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP ku Teungku, hawa keuneuk eu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh, hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureueng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model Sirul Mubtadin. Ka na tupi putéh-putéh, na gamba meunyoe Sirul Mubtadin nyang ijo, i ateueh na tulésan meunoe. Watée taeu peureuseh lagée pintoe geureubang meuseujid nyan. Ya, meunan cincu, meunan lagée gumba. Itu replika gambar silop Nabi Muhammad. Geupeuduek teuh bak ulée, i ateueh bak tupi. Keupeue tapeuduek bak ulée? Ternyata aras itu maknanya tempat yang, meunyoe meunan aras bak manusia, ra'sun kepala, aras tempat yang paling tinggi, yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka tapeuduek bak ulée, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée teuôt, bék salah. Nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itanyong lé ureueng jeuet khauri mulod. Meunyoe dumnan lôn peugah watée itanyong jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dumnan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi nyoe. Man peue lom mulia Nabi Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah Abu. Muhammad Allah Abu. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dumna mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi kemuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi ketinggian lôn, la u'adzib, aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureueng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Droeneuh mi-e, hai, droeneuh ureueng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuk singoh, pasti na aneuk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatu'oh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureueng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuk, lakoe cangkok simalam. Ka? Droeneuh nyang na aneuk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuk, watée na aneuk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan Muhammad, nama Nabi. Ya, lé. Tanyoe di saat diejek nan Nabi tanyoe ipat di Peurancih, beungéh ureueng trok u meunasah dayah, ie Aqua han tajieb lé. Ya kan? Beungéh teuh keu ie Aqua sampai malam nyoe, ya, ibeuet ie nyoe keu lôn. Tapi na kua cit ujong. Ai ni kua. Rupanya Siti Aini jih kua daerah nyoe. Daerah lôn leuek sagai kua. Ka, tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi. Eh, hana Teungku, ci neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam perintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureueng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi. Ah, tanyoe nyang na deuh ata nyang jih, nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya, alèh nyan puasa, syariat Nabi tanyoe. Dum ureueng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureueng azan kôb lagak su. Hayya 'alas shalah. geuhôi tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Itu kupikir. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geutôb aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Perancis ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuk, aneuk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon ni, Muhammad bheng toh geunteut teukeujeuet kaméng. Takhém, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureuman tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya, tanyoe lagée nyan, ku sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun nyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syik tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beuralom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe, teuma su lôn hana lagak, biasalah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Nah kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Ya. Meujampu mirah. Ni. Jadi putéh kunéng meujampu mirah ék gajah. Meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meunasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meunasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn yue kan? Neu-eu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keu pakon lôn tuan lôn yue sampoh atai tu peugah-peugah bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Ci teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'ad Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon lam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak ureuëng inong aneuk inong nyang tari data ipeugah lôn keu TikTok. Alah galak keu lôn, oh. Alah memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, ejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusi dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe pelawak-pelawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta meusi kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah nyang pelawak nyang dakwah. Uroe nyoe ci bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah nyang teubeungoh meunoe ustaz jih kana. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyang meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh, pasti taejek. Pluek ipeuék bak YouTube, sya, ituléh lé ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap, Teungku. Alhamdulillah, Teungku, beusehat droen, Teungku. Amin, ya Allah. Rupanya sya tuléh, Teungku nyan gadôh peugét lawak. Tuléh Teungku gadôh peugét lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka iéleumé lôn peugah dum kan? Lagée cerita bunoe kelebihan Nabi. Nyan hana jiteupeue jih. Ipeugah Teungku nyan gadôh peugét lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipeugah nyan, nyang ituléh nyan. Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipike 1 juta ijok, padahai leubeh. Ha, nyang gura di ureuëng po YouTube hana peugah sapeue. Hana, ureuëng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat, empat rumoh, empat gampông, kamoe rumpok ngon kamoe, neuk peuteupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, cit kaba kitab-kitab, kajak kah ka berdebat ngon nyan. Cit dit na hebat kah, bèk ka peugah nyang keunan meudeh, tapi hana soe peugah, seungab, yo po YouTube pi seungab, pakon, jih meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih, jih. Ha, le. Ha, maka di saat, maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoe kata-kata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bèk neupike pakon Teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi kon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe teuh. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé droen. Lôn keumeung peuék Teungku, jeuet Teungku dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, hai, kumeurumpok neutelepon dan sebagainya, nyoe dakwah nyoe, Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah, Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugöt. Beugöt. Meusti lagèe malam nyoe, puta judul dakwah. Memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na, Teungku, neubalek bacut. Meunyoe hana tu'oh neutanyong bak lôn. Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh, Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh, Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Meutajai judul tapeugöt, tapeugöt, taedit beugöt. Tapi kan, watèe ituléh bak YouTube cit Teungku bak kaca. Nyan mandum awak peuék nyan, ituléh, "Dakwah Teungku Wahid, sakét pruet takhém." Ma keuh. Ya kan? Nyan ituléh, ya? Teungoh tacerita na tapeugah kisah, na saboh cerita, roh tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh ni. Kutuntut kèe nyoe ka palak aku. Nyoe ka lôn palak aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, peulisi-peulisi ngon, ipak awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah kai meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih untuk bot. Meusti lôn jak bak Kapolres Bireuen, nyan lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ha, alèh nyan peulisi-peulisi ramé ngon ku ilôn, saudara aku ramé ngon peulisi, abéh nyoe. Nyoe. Ha, maka lôn nyan, maka nyoe nyang teungoh lôn peugah nyoe keu göt. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe, kon lôn mantong, dak ureueng laén hanjeuet lagèe nyan. Bèk boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kan hanya nyang ibaca lé ureueng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn balhi telepon di ureueng di Australia telepon lôn. Nyoe hana mayang Teungku. Na leumboi-leumboi empat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia. Ya, sampai lôn peugah, ineuk jok seudeukah keu lôn. Lôn peugah, kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn. Ya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Ya, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Ya, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe lôn foto gamba masjid teungoh lôn peugöt masjid di gampông. Untuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah. Sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lôn. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah teuh lôn woe lôn kirém. Gèt-gèt Teungku. Ha, di Australia Teungku, bunoe Australia. Pernah dari Korea ikirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakèe, nan teupeue keu masjid. Keu masjid lôn lakèe. Dari Korea. Mantong ureueng nyan, ureueng daerah droeneuh, Teungku Empat Imatang, Geulumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugöt-peugöt ban, iplah-plah ban nyang peuet simpang karèt kheun. Daerah nyan, gobnyan di Korea. Watèe geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, "Pat tinggai neuh?" "Di Korea, Teungku." Sampai lôn mayang gobnyan, "Di Krueng Raya daerah teuh tinggai." Geutôi gobnyan, "Kon, Teungku, memang di Korea, Teungku." Sampai lôn peugah, "Uma lakèe meu'ah, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, di Palembang ba kan? Di Bangladesh, nyang Bangladesh, bang. Na istilah lagèe nyan kan? Ya, lôn peugah lakèe meu'ah. Sampai geukirém péng keu lôn watèe nyan. Teungku neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugah masjid nyoe. Neukirém nomor rekening, lôn kirém seumén keunan. Teungku lôn bloe seumén meudua boh sak geupeugah kan. Padahai pané dua boh sak. Ya, geukirém péng dari Korea keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn. Ada meuyan bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keu. Ka teumeung lôb lam peunjara teuka. Nah, teuma nyoe mantong gak akai ku. Ka? Yang benar tadi yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kop lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid lemboi? Nyai lé wahid lemboi ta? Keunoe eu. Wahid lemboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat bak peunutôp Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Samad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusti Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi ma Abdul Wahid pakai éh inoe lah nyoe, meunasah pakai éh hai keu kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureueng kaya-kaya inoe geujak peuéh lôn bak meunasah, terlalu. Ka. Hana, mayang. Bukan lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam, Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah jiteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, cit cocok, pakon cit tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipo inong pi uma teuha teu ubé blang nyan luwah. Tapi na siat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Alèh nyan HP ka icok lé adék, trok bak silap icok lé abang i. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, "Man nyang toh siat ata droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet di geuntôt nyan ya selia talong." Ikah nyang inong bèk trok keunan bangai keu. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Enggak sanggup kita jilat, ha, tali, ha. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak aji. Boh nyang han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syurga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh inong peureulôh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureulôh gob sagai. Mega Akbar sampai 21 Maret. Ada diskon THR sampai 800.000. Cek Tokopedia sekarang. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kop galak keu susah tanyoe. Aci neu-eu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Peue tugaih poncong? Kan puya-puya ureueng sagai tugaih. Ya kan? Ibeudôh ijak, igrôp-grôp. Igrôp-grôp, iji bak ijak mantong neuh, han ijak biasa, igrôp-grôp, seunang até meunyoe beususah keu nyoe. Trok rumoh tanyoe, tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureueng. Tadudoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureueng. Tadudoe sigoe teuk, siap, soe lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, itanyoe taklik. Tanyoe taklik, jih peue ipeugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan, Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe nyan. Untèe susah gob, seunang jih, Iblih nyan. Ya kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka ancô gob, galak jih. Geuchik ka icok lé Kapolres, ubé raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban, maka phon kon Iblih lagèe nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayèe nyan. Watèe lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayèe syurga, neutôb tuboh neuh. Bak watèe nyan hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt do. Peue dodoi droeneuh? Ha, donya. Mek peugah do, dodoi. Allah neupeugöt donya. Watèe lheueh neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nek nang kheun kamoe ayah Aceh Teumieng. I kamoe nek nang meukheun, di Pidie lheueh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue ikheun? Ah, odong-odong. Hai, keu peurumoh nek gam odong-odong takheun. Oh, meunyoe nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah nenek perempuan. Watèe neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, ibi ôk teuk, ilôn hana treb-treb lé, ibi ôk teuk sagai. Habéh nyoe tawoe ju. Ka, watèe neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun lé Allah. Watèe neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho ho ijak Iblih? U laôt. Nyan phon itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, ci teungku lom kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, jak peugah lé Iblih. Eungkôt, bahasa geutanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt ban saboh laôt ijak jak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Hana bèk panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bèk panyang peugah-peugah di keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, tikoh-tikoh na lidah, kaméng-kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah, tapi eungkôt hana li. Singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhei ureueng meukat eungkôt. Oh, ureueng meukat eungkôt, kadang ilèe, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureueng meukat eungkôt, nyang pat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Geupinah lidah lé Allah. Galak peugah-peugah keu gob. Maka ureueng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watèe maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi di kala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreuh lidah lé Allah. Watèe maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watèe maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum, peue ok, ma keu ok. La ilaha Allah. Teuhah. Ah. Beutôi lôn gimong ka bunoe ka ok-ok, jadi maté pih han. Ilôn meukarai, ku honda-honda gob kupakèk. Geupeukreueh lidah. Nyan, eh. Ka, maka bèk galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Meuupat, jameun di meunasah dayah, watèe geumeuupat hana ramé ureueng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asap keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya trép that-that ka. Nya, awai uroe jih ureueng meunasah dayah cara meuupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watèe geuduek ateueh bak panah geuduek geumita gutèe dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutèe, geutarek boh gutèe. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, keunoe ni, beutôi ngon punyueng beu, geutai gatai. Siap, keunoe siap. Dua teungoh mita. Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya ni, oh, ubé raya. Oh, lheueh geupingkom, mulai teuk geupeugah, na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh sindon. Geuseuôt lé Kak Mah, Kak Ni, hana kujak, inong Pak Geuchik. Inong Pak Geuchik, si Aat garo jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumeuupat. Tapi uroe nyoe meuupat meunasional. Nan tu'oh meuupat meunasional. Cit na tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watèe singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara meuupat, beu ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beu. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe teupeue gara-gara tanyoe tuléh, hati-hati tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Ya, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagèe saat nyoe na lôn deungoe pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatan. Nyan kok mantap, maka bak rapat beudeupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keu rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeudupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keu péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh tapeurhitongkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka abéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah, na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1 juta seungoh, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban, bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpue lôn print nyoe, lôn print jih, sibuk lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan meuhai kumubuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Tapi nyang masalah. Ya, inan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bèk watèe na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek rukok sibak duek. Baca. Hék, yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watèe ngon jeulaih, hana peue bah inoe. Ha, meugeuék hai lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhat, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan nan peugah. Nyan tasilak i luweue bak muka tatrom. Kiban nyoe bak sik lagèe lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyoe. Bèk gadoh siap bèk awak bak Facebook beuh. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampai kiamat neuh dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, hapus. Kebas, kesemutan, atau nyeri bisa jadi tanda kerusakan saraf karena kekurangan vitamin B neurotropik. Minum Neurobion dengan tiga vitamin B untuk atasi kerusakan saraf pada sumbernya. Hentikan kebas, kesemutan, atau nyeri dengan minum Neurobion. Ya, beugöt nyan, itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala geuh bak geuchik. Gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông item geuh nyan masalah. Cit kana tengok bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok geuh nyan meulasah, lampah lam kulah dah teumpok. Ya, ada tak ramé ureueng keu beutôi cit nyan. Nyang meunyoe kureueng BO keu gobnyan, igob 800 keu nyang tujoh deungoe tajok. Oh, ma meukuboh-kuboh lagèe rimso jibi abah geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja ngu. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumeung, ka teumeung rasa cit kapreh kèe bak jalan ka, ka teumeung rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe peue urusan man deungon kulapor bak jih. Bukai lé. Oh, ka trok cerita. Kita kawan cerita dah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, bubuk keunoe iplueng. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Bukai lé. Ah, meunan. Rupanya teungku, nya Iblih. Nya jak peugah bah. Nabi Adam meunan tron udah nyak meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagèe laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka jak jép lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres ka lom na watèe nyan. Ya teuntèe bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lôn, ya Allah." Peue ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng gèt mi eu. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureueng teungoh muprang ka abéh geurak. Ureueng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ie yang paling gèt lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zamzam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie Zamzam, ada keutamaan, bisa ipeuseulamat iman geupeugah lam kitab. Gara-gara jieb ie Zamzam sering, seulamat iman teuh maté. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie Zamzam. Ya, meunan. Geutanyong lé ureueng meunasah dayah, kiban cara tajieb teungku, tajak u Arab. Mai na meunasah dayah kiban cara tajieb, imon bo neujeuhak. Yang ketiga, nyang paleng gèt lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ie nyan kuputa kelebihan ie nyan? Ipeulon apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe. Dikala kita menangis, watèe tanyoe weueh, khuam iteubiet ie mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggup ipeulon apui nuraka. Ie mata nyang teuingat keu desya. Tapi payah untuk iteubiet. Kok payah iteubiet? Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu desya, beuteuklik teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakèe meu'ah boh droeneuh boh lôn, taingat keu desya meunyoe dub tanyoe ci kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam, peulon lampu, duek dua-dua taingat keu desya, rupanya meugeukhem di lakoe. Ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh likot, pakon neukhém. Geujaweueb lakoe, kiban han teukhém. Watée tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang kana. Dudoe geukhém peurumoh likot. Hihihi. Khém peurumoh. Geutanyong lakoe, keupeue takhém gata-gata, kiban han teukhém. Watée reubah lam blang nyan, lôn watée ateueng droeneuh ka laék keubeue reubah. Ternyata dosa geutanyoe uroe nyoe teukhém di tangan. Beuteuklik, beuteubiet ie mata, payah. Payah. Man watée lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala, droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan, apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ie, maté mama neuh hai ie. Meunyoe meunan, apui ngon apui, angén ngon angén. Air pancing ngon ie. Itamong ie lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reulah punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ie. Cok ie laén pasoe dalam, khok-khok baru iteubiet ie nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ie teungku. Ie nyoe beuteubiet ie mata teuingat keu dosa, pancing ngon ie. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watée malam neuduek sab, neuingat keu dosa, neupeugah-peugah lé phon, si hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang sedih-sedih. Teuingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakèk ka icu. Hai, teuneuklik jih. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai, tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai, tem. Rupanya neuingat nyang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir, bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Teng, nyut, nyut. Cobain pakai Sensodyne. Dan ternyata hasilnya, wow. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu dosa. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia, dia kirim undangan untukku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, teuingat-ingat ju, pra, meuingat keu dosa, sudah klik. Ya kan? Ya, meunan. Watée ka teuingat keu dosa, taklik, nyoe ie mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuek watée, brum, geupreuek keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureueng inong beunasah dayah, ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Taloe takue keuhai geupeubloe inong laén geubah. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka, lagée geupreuek pertama. Apui-apui pat laén keunan ijak. Rupanya payah that. Ie mata beuteubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam, boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam. Ho ka Siti, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su, Teungku? Su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man trép keu Teungku, jak u jak. Man raya that su lagèe Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe aki raya, tapak raya, teuntèe su tapak raya. Meunyoe ubit su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lôn trok, ka lôn trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir, tagai dari mumpiuhe. Oka neu-eu ju keudeh u barat keu geujak. Neu-eu ju ilèe. Keudeh neu-eu bèk neu-eu keunoe malèe gob-gob. Pekerjaan di gampông, EU, trép keunoe, jép EU. Buka. Droeneuh cit galak that, meunyoe ka hina Teungku galak neuh. Buka lé, tantang gob tukang EU gampông lôn, tukang peusapat bak u, pane tukang ék. Ho ka trok cerita Nabi Adam ka neujak, rupanya uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi, neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe, sitiah wa pih neujak nyan seutôt sitiah Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpok lah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, Nabi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét, rahmah artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagèe bak tugu bak teungoh kota Bireuen nyoe, peuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudéh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju mé-mé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem plueng laju ilôn pilông plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah, barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watèe lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watèe lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cicu, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata ban taék watèe taeu teubak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh icie lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak suab keudéh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batèe-batèe tuléh ubé-ubé raya, nyan, nyan bak-bak tutu ituléh. Ya, meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Putai tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab tuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum, nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tam paké. Meunyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tam paké, ada meungwoe Arab tu. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, ucit geuyue meudoa, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoa. Maka ureuëng watèe lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek neubatèe nyan meudoa. Puta geulakèe lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk miet muda, aneuk miet muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lôn prediksi doa meununggu. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet, pih raya bulèe keuneng geuh nyan, ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rhot. Meunyoe alhamdulillah hanjeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral, karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureueng Aceh, hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan, itulah. Tanyong dari mana? Apa ni? Nggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, ibu? Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue aneuk harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, ke alit ma jak lé. Kai lé, oh, tok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa dah takut? Kai alit ma ke? Ka? Hana ikot dakwah ya teumeunak ke? Lôn hana teumeunak cit ubah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya Teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cuco. Trok keunan meudoa cit. Man puta geulakée Teungku, lakée jodoh. Man kana Teungku, lakée tamah. Peurumoh ilikot, gét nyan ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh, nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa beu baca. Meudoa teulatih geuh hana peugah-peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana ilikot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh ilikot, han geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Han geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe, ngon batée bak ulée lakoe. Angka-angka doa ma neukeunong lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu bunoe lé keunan nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuan tok ulée bandua ke dibiasa tu. Buka, hana deungoe lé yoh. Atawa muka beu tu. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe ikée bak mata uroe teubiet pai. Ye, hai poh 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh wah nyan, aju tinang cat bak idong nong langét. Droe ku lam moto na glung-glung ku. Ka, neudeungoe beu tu. Rupanya nunggu Nabi Allah Adam, ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watée deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi wukuf di Arafah? Ha, maka al-hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureueng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya, meunan. Ureueng watée musém haji, watée wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam Padang Arafah. Maté neuh, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan, barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Nya, meunan. Itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon iéleumé, na ureueng peugah beda, gadoh peugah lucu, hana meuiéleumé. Pih nyan kupeugah hana iéleumé, pungo kah, na ka deungoe-deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée teuh lôn keuh meunan? Kadang meubulée tan, peue beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watée taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pi geupeugah droe zalim. Nabi Muhammad jaminan syurga pada Allah, tapi tidak henti-hentinya istighfar, lakée ampun bak Allah.